Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayan. Intay ibasa ti Efeso Kapitulo 4, versikulo 29. Day kay agsao iti makapasakit. Usaran nyo laang dagiti balikas anasayaat kan maiparbeng. Tapno matulungan ti siya sino man akasasauyo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. O, saan kayo nga agin inagaw iti makan Kukwak ti dakdak kalalex ti manok. Mami, agagawan damatan ti bagit. Amor ka di tabalayo. Sino day jay? Mami, Imelda! inang ko day jay agpukpukaw. Rumwar ka kano, mami. Sige, mabiit lang ang tarumarak. O, saan kayo nga agap-apa Apay, mare. Talaga nga awan babay nyo akaruban niya. Walisan nyo, dahi ti agkay wara arugit iti sango ti paraangan me. Ay, nalipatan manin nila kay ko nga inggalot dagiti aso. Ay, uwan, mare. Bayam, o may kuwalisan. Saan kayo nga agtartarakan iti aso? No saan nyo nga mo adalusan ti rugit da? Pasensya kan, mare. Daddy! Oh, talagang inururay na ka. At iti chocolate mo. Ikam da giti kakabsat mo, wen? Wen, Daddy! Ay, among Daddy? Nagungat ni ninang ko itay. Tapay. Binugawan na ni Mami. Bakit? Anya ti bagbaga ni Faye. Si kanto mangamin. Apay adi mo inggalot dagiti aso. Kita ang napanda nagrugit ijay paraangan da kumari Bioli. May nagungungat itay. Ay, agdardarasak namin itay kahit. Nagadutin bagbaga na. Kababain pa'y kit din kadagiti kaaruba. Anyamat tan. Kaslasan kayo nga agkumari. Oh, makitam ti wara dagiti aso day ta kumarim ako ni. Wan, imbagakon. Lininisan nan. Patayak dagita nga aso da no bay anda nga gwalang-walang da. Inung tako ni kumare, bayamon. Urayan da pa makaungat ti tao kadakwada. Di da urayan ang mga ramidak iti saan da kayat. May mayat sano ingat nga to tapay day taalad. Gastos manen. Tapno saanan ang makaumay dagiti tarakanda ditoy. Ay, kan, diyak kaya tamakit-kita dagita at tao. Talaga ka de, akayat mo apaaladan tatibalay. Wun ipangato ta. O sige, mga yabak iti trabahador. Taaramidan da adagos. Lakay, ipa-renovate dan samot day tabalay da Marivioli. Dinamag ko iti karpintero. Alad ti papaaramid da. Alad manon? Tapno saan ka nun ang mapandita arubayan da dagiti aso ta. Ay, unay kat dagitan. Nasayat mo, tapno saan ta ida matantanawan. Nagdelikado damot din. Bayamon. Magyaman kakit di Tapno saan kay nga kinkinita ka ni Kumarim Avyuli. Isuda tinatangsit ngagsasao. Isuda pa'y di kasta. Diyak mo, nakasano ka nga to di alad nga iparamid da. Ingat nga to dapay kumaa. Tapno saanin ang makita day tabalay da. Kunay, adda nadlaw ko di takaarubam ako maharib. Asino ang karubak, nanang? Ni Violay. Ay nagngato matanti ala di ti balayda. Ay nananang, kagurgura na kami. Iso ang nagpaaramid iti kastak ang ato nga alad. Saan ka de nga agkumari kayo? Apay nga'y akagurgura na kaitan. Jakman ammo, nanang. Nanipod na ipromote nila kay ko. Kan nakapaaramid kami iti balay mi, kan nakagatang kami iti baro alugan. Kastamat din ti ugali na. Ay, umapal nga rod Nagrigatan mi mat dagitoy. Saan akas ka rin na dagitoy asakripisyo nila kay ko, nanang. Apay ko mga umapal nga
Bye-bye amon. Adda ti kasta nga ugali ti tao numaminsan. Saan amaw-awatan? Naglaing da nga agsao iti dakes. Ipangagnapay kada kami. Tijak kayat, mangmangag dagiti apo ko yung. Ay, una yan. Ay, nasaya at tadan alad iti nagbaetan yaw. Unmatkit di ananang. Namin anon a pinadas ko ti makitungtong. Ngamkaskas di. Kasla adda basol mi anadagsen kadakwada. Bye-bye amon, anak ko. Nasaysaya at latta ti agpakumbaba. Lola? Ay, ay na, nakapimpintas to'y apo ko. Agmano ka kin ni Lolam, Faye. Agmano ak, Lola? Ay na, God bless you, apok. Ay, ayan nga'y dagiti kakabsat mo. Ni ading ko a junior, nakaturog. Ni manong ko, agboy puya iti computer. Kat, si Kangay mat, saan ka maturog? Kayat ko ti makiayayam ka ni Boyet. Ngam, di nakmat palubusan ni Mami. Jakman ammo ni Mami. Di na kayat ang makiayayam ka ni Boyet. Nagngato da tayong paramid nga alad da kumarim avioli Wan nga rod lakay. Dakkel mat ati gastos da dita. Nasayat tapno saan idasar kanda kita agtatakaw. Talaga adakkel tigura ni kumari kanyak. Imbag kumaan no adda basol ko. Tasya kon ti dumawat iti dispensar. Ay na. Pakabasula maya, mo dumuras basit ti panagbiag mo. Huwag nga rod lakay. Isu mo ti madayo kanyak. Isu ti gimura. Wanya bakit? Naragsak ka ni timparamit ang alad? Wan lakay, kasta ti kayat ko. Saan mo na makita? Ultimo ti tuktok na ije ako mari makagurguram. Talaga saanan? Saan mo namang nuan yaman ti bagada? Nakagastos ta. Sana bale? Napalikmutan ng ti alad day ti balay. Kat naragsak kan? Wan alakay. Mami, saan ka di aninang ko ni Ninang Violi? Wan, ninang mo, anak ko. Apay anak kaungungat. Ay, jakman ammo. Kan, apay asaan kayo matanagin inistorya akas idi? Agkinkin na tawa kayo pay idi. Busy kami ngamin, anak ko. Kanayon tapay amapan ije balay da idi. Ilutlutuan na ta iti naimas a merienda. Angam ita, saanan? Ay na, bayamo na anak ko. Adamot na imas a merienda dito'y balay tayo. Ngam, kayat ko kumati makiayayam ka ni Boyet, Mami. Naglukmag. Iso asaan na kamakamatan. No kasta nga kinnamat kami. Alakit din. Ingkan agay ayam ta adapay aramida. Ay, sige nga Rod, Mami. Ngam ne, saan ka amap-mapan di tabalay da Boyet ha? Uray ayaban na ka. Saan ka amap-mapan? Nawatam. Boyet! Boyet! Ay, napanan man nga tanday di nga ubingan. Boyet! Ni, amang ano na pandita balay da ko ni. Imbagak lang nga rudon asaan amap-mapan makiay-ay. Ayam dita. Apay, Mami! Ada ka matlagayam dita. Saan ka nga umadadayo, Mun, Mami! Dituyak lang nga gayayap! Aglabaak. Kat numabisin ka. Mapan ka agmerienda iji kusina. Ay, nalayos manen dito'y likod ti balay. Nagibelang manen iti danom ni Kumarik Avioli. Kasano nga tayo nga ibagakin ko na amalaylayos kami. Gapo itar aramiden na. Siguro, no ibagak, agungot manen.
Ay, anya nga tayo ti Aramida. Nagtapuan nga ta daytoy bola. Ay, ang mga nobola ni Boyet daytoy. Faye, bulak day ta. Ay, kunakon kat. Mabitlaang, yawat ko kan ka. Darasam, ipurwak mon kanya. Habungot ni mami, namamuan na anak isarita akan ka. Sige, mabitlaang. Darasam ma, imuli aklaan dito ya alad me. Anya tar aramidam dita, Boyet! Ha? Mami? Ha? Natinlag ni Boyet! Mami, ni Boyet. Oh, apay ni Boyet. Natinlag iti alad. Anya, Tsaka mo, no, anya tinapasamak. Ngam, kasta unay ti sangit na. anya. Ay sus, ang mga nun na ipakpak ti ulo na. Anya nga min tinapasama kaya. Lakay, agawid kan. Abay pagawidan na kat amumat nga da trabaho. Diyak amo no anya ti aramidag. Natinag ni Boyet iti alad. Katipan mo ni di klinika. Ada sugat iti ulo na. Itaray mo adagos di ospital. Maribioli, anya pilatar aramidam dita. Diyak amo ti aramidag. Mabit lang, inak mangayab iti pangiluganan taki ni Boyet. Ipantay di ospital. Diyak amo ti aramidag. Aw-awagak nila kay ko. Ngamsan ka no mata makaawid. Adda yun dito ospital, Mare. Madamadan at tamtamingin ni Boyet. Isungag ka makalaan. Saan ang makatulong deta panagpanpanik ni? Kasano na dada ka sa mapasamag iti anak ko. Kakaiso na nga anak mi ni Boyet. Oh, daytoy. Anya ito inyawat mo kanyag. Rosary dayta, Mare. Agkararak ka. Anya? Madamdamalaang. Rumwarin di doktor anang tamingkin ni Boyet. Oh, kumusta ni Boyet? Nasaya atin ti kasasaad na lakay. Maribioli, kumusta kan? Nasaya at pare. Mayat mo din. Tanamok ana ilisin iti pagdal ni Boyet. No, dapat kasapulan ni Boyet. Ibagam lang. Tatumulong kami kani Kumari Makoni. Agyaman na kada kayo. Tada kayo pa'y nga agasawa ti mo na nga imay diti ospital anang tulong kanyak. Ay na, Mare. Sigod mo't nga aramiden tayo daytoy. Nakalipat ak, Mare. Pasensya kayon kan ni pare. Saan man aday ti pagsasaritaan tayo, Mare. Urayin tayo ang makarwar dito ospital ni Boyet. Tagpipiknik tayon tumanan. Ay, uwan, Mare. Ija iton paraangan mi. Sikaman timang pakan ka ni Boyet. Tadi na kayat timangan. Di mo lang mo nga ay-aywan Sika ati mga ayo. Siyak manon. Ay. Boyet. Boyet anak. Mangan kan Diyak kayat timangan. Anyaya ti kayat mo. Kasano nga'y apumigsakan o kasta di kamot mangan. Boyet! Umay ka, tagay ayam ta. Ni Faye, agay ayam kami. Ay, ni. Saan ka bumangon adagos anak ko? Faye, umay ka ditoy. Sige. Mabitlaan. Mapan ko sa batan ni Faye. Nagnimas na iti inluto ni Mami. Masidaan nyo Ungarot. Ay, adun tikinan ko. Sika, basit pa ilaang. Adumot tikinan kun Saan ka di, mami? Adun tikinan ko. Nayunampay anak ko. Tani, ad-adu tikinan ni Faye. Sige, mami. Nayunak da ito'y kanak. Tapno aglinom ba kami kun ni Faye amangan? Sige. No asino ti umo na ama kaibos iti kanan na. Iso tinanga ba? Sige. Oh, ni. Inayadan nyo
Ay na anak ko, itay kapay ngay ayaban. Napnapanam. Napanak na nga dita balay da boyet, mami. Anya, kat numangan tayon. Napsuga kon an. Siyak tinangabak itilinumbaan mi kaniboyet. Naglinumba kami anangan, mami. Kat imimbagan ni Boyet. Saan pa'y kano? Kuna ni mami na. Apay, bawal ka di ang mapanak iti balay da boyet, mami. Saan matkit di anak ko? Kuna ni mami na. Nga uray kanayo nakamapan iti balay da. Intun bigat, mapanak manan, tagbuya kami iti TV. Nay, apay nga tataawan tao dito'y balay dako, nay. Ay, napananda nga ta. Nanang, ada kami dito. Ni ko ni matday, jay. Anya ti araramidan na iti paraangan da viulay. Kat no agin ginura da. Nanang, umay kayo dito. Umasidagak man langan kadakwada. Umay kayo, nanang. Tagpipiknik tayo dito balay da Marivioli. Wala na. Numabisin ka, ado ti makan analuto mi. Nay, mas daawak man. Apay amas daaw kayo, nanang. Ay na mga lakayukit din itipinggan nyo, tamangan kayon. Alang arod. Ay nana, mayat manan tilinangan mi kani kumarek ako ni. Iso nga agpipiknik tayo man, tapno celebraran tayo dahito akanito. Ay kat mayat ano kas ka. Maday no aging ginora kayo. Sapay ka, tagkumari kayo. Pun nga rod, nanang. Ay na, saan kayo unay nga umat-atayo, Afay? Boyet! Ay, when mami, dito kami lang asidag ka ni boyet. Ay, unay dagito yung ubing. Taray damanen ataray. Inton madamdaman na bambanugdan tumanan. Huwag nga rod, bayam lang itamare. Itadala ang manan nga agtaray-taray. At dangaminan ka ay ayam ti anak ko. Saan arumba nga agpipinasakit, dagiti agkakaaruba. No dikat saya atin da kumatilinangan da. Gaputawan sa bali nga agtitinulong, no di isuda matlaan. Papagayam, ditan tinagibusan ti maisapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.